taro nami. Ala naing lasoni mah pengantin dohot, pengantin lama pengatong boy, pengantin baru pengantin lama. Oh lo, itu oh ima sekalian nah dukol lama melamar memet tong nonton lah. Ima termasuk mah di barisan nih. Nah jadi badamang mah godang liati sahu adalah padu damang mah tu godang marmeme asal patata meme na uli mah tinggal tu arah. Yo ho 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 ho.
Mulai ate mana malo nami. Nunga di pataro kami pasatom meme dohot. Lawan nabi pengantin di bahasa Tikyon. Ope di hamu suhu nami. Unak pola parohao tisi hamu do sonari anas taringnya. Jadi unak pola kami memang atur akan lepudi. Parohao ma akan aroh holanido. Jadi ala naong sipul di pasatami songon meme tu anak do parumai di bahasa Tikyon las di bumi di bonasu nami molutuk songon ipe na butar patu pahami di bahasa Tikyon songon dalan di lasirohan nami su nami hatay na matu na madok asa titin natinopa golang-golang parahukna tu songon ipe na boy meme o pasatami tu anak do parumai di bahasa Tikyon amata di batama pasti kopo di tau selalu na pasu-pasuna. Jadi ala nakin mas sepakat kita di ada tortor kita nomor hulu boru nami bere saluna ope partikiano ku pasatami matu boru nami diamu boru baik kamu hatamu las pagi do hamu ma tortormu Melati matutu barjul saili madu melati tuan perdengan bahasa yala asi do olong rohana di son kita di pajupang tutu na barula-ula na ula-ula boru ima nama jalo pamasu-masu tutu ima paraman nami do inong naposo siap bagus sebagas joro ni tuani marhite naposo nai yala dison kami diso boru muna tadi do kami mengadopi gora-gora muna hasuton nami panjaitan oh ilang cuy jadi on paraman dison membentuk keluarga nabar namaho artinya sohot so di haposon hot maho di par rumah tanggaon ima pudasan namang burumu tak nama budai jadi dison rodo hami tutu borumuna ima napasaton silas niroa so na dua matutu bitang na rumiris opo na sumorop yana petong riris iboru petong torop desa sa ni soluma sa tubutean di pasatay masih palas roa nami otek siswadia lasma roani ula-ulai majalo puti masih kami boru oke mulati matutu ala na yang mano-mano baula-ula nami mahami tutu parmusi nami ben parmusi nami mana parmusi
Jadi ala nungay kita baik kita buru. Harus leku, nonu balai leku. Baik asa motor ka neburu naon. Doa ka bereon. Buah ka bariban. Sertor-torrain na, marjoge na, baik par musik imagine na. Stage inna na purion. Ipangiruan na. Sadia. Baik par musik ima. Nama Allah ida mangolu musik na. Boleh pantau. Bukan pertama lihat kau nalar suka, kau rasa setuju habis uang muka. Kan bilang saja dan pura-pura, aku terima asal belum bicara. Setuju sama cuman baru, aduh aneh mau juga apa yang lalu. Setuju sama cuman baru, aduh aneh mau juga apa yang lalu. Kalau pernah suka dan tuang muka dan kelacuan hati malu di nona, dan bilang saja dan pura-pura, aku sudah terima asal nona bicara. Setuju sama cuma baru, aduan ini mau juga apa yang lain. Setuju sama cuma baru, aduan ini mau juga apa yang rayu. Aku akan bukan masuk hidupmu. Masalah setuju bukan berarti tak tahu. Dua nama kan bisa, cuma kasih yang punya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Dua mahal dikit yang bisa, cuma kasih yang punya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Setuju sama cuma baru, hari ini mau juga apa yang layu. Setuju sama cuma baru, hari ini mau juga apa yang layu. Kalau pernah suka dan pura-pura, dan cuek nanti malu di orang. Dan bilang saja dan pura-pura, aku sudah terima asal nona bicara. Jadi melihat mari hamu aka burunami bere saluna di naong sikop di pasar tamu soba-sobani umul tu kami saluna hula-hula mun bomi ma tu amang poso dohot inang posob dison laswani dohot bonasut. Jadi kami masalah surah nami goksa istutu lasti rohami dia kapabamu dak holan tangan masobaro hamu tongdo mardongan dia kapabenamu dia ka
nani ulambu hasil nani ulambu di pasar tamu tuh kami akau ulambu sadoh nami asal nama tua sabago datang nama halto dulu nama Rubian horas mah kami nama jalo dia kasopo sobani umudo dia kapabana musalu nama buru nami tuga dana nama di hamu amang buru nami nama kalian jadi ope ala naung sipul acara di hita hasuton jadi idonian tikosna akamang buru ikon langsung dia akasih batu di buru nami saluhuna iboto nami akalai nami roro kami nang nabi hamu di bahasa tikon alai parbabayan mau akamang boru dia katabi na uli nalaw si pasato nami to hamu dia karena mengisa mo pia ketikin alume hamuse roho kami nabi hamu saluna kaburu nami tabi eretok tiki unang gabi busisaun akato dokta saluna hula-hula do akatulakta jadi ope di bahasa tikon molutuk soni pe holan hata moliate hiru kok kami dah pola roho kami nabi hamu akamang boru nami saluna lasmar hamu dia kana boru. Jadi parusi kami asa tinau mendaik tio bina itu pengohatan badamang magodak tioi las parung nama tu hasara jadi sonido dihita nama dongat tubuh ini anak kisi jalo siksu hatai asal ibu tuh dapat tanah di sabola siamunon aka dongat tubuh tua di bangara dongat sapadan siksuan di tanah dongat tubuh di sabola siamunon jadi sonima dihita tong maroha boru aka ditupak boru asa tong marohamu dalam mandurati aka tupak boru dosro hamu aka boru dah pamate ma pamate agak bina sutu Oman. Dihita hasuhutu bulun alalau gorotta nama tulang nah dia jadi sondido di hamu tulang nami shopping dot tulang bawa nami namang yutusi la sonima di hamu ganup bona tulang nami hula-hula nami molot so ganup hugo ari hami hamu saluna sian tulang shopping satu akka hula-hula na poso hula-hula na matidodon nungarade hami di bahasa tikon nang manawu harolomu jadi boru nami tomo-tomo hamu tulakta bona su parjolo badiso olo itu sumat jadi isan nama mengarade ngani bobonnya katulakta kita nama dongat tubuh tok tadongani bah ta wai dia ai wasai terkusul nama dongat tubon tadongani jo suhuto nang kepala majalo tulakta bah aso olo paiti jo tulang ayina asa jolo mangarade jo hami kita nama dongat tubuh tok tusok kita bah dia doh
Ito sona salpuro lala. Uduran di pajahitan ni Torkeso. Ay, sok kita joka. Olo, di mana sila dulu lao. Ay, Ano pehamu lo? olo. Bolo na nang makan ano sapu. Masuk tulak tayo turbori taman. Jadi ope pasatay partikan tuang tulang kami shopping. Dihita tulang si Hobing. Sa halina yung guraho. Dihita tulang si Hobing. Borsa sirmonggur na adong dihutaon. Boru bere bebere. Asarita hita mga dopi jojo ni Raja ni Pamorota Marga Panjaitan. Dihita paparipungta borsa sirmonggur. Ya sorry ma. Asarita hita mga dopi jojo Raja ni Pamorota Marga si Hobing. Suang soni tulang namin ng gulan. Asarita hita di sodak karajan itulah. Pertikaian upas atama tu akahita na hula-hula. Jadi las Dihita bo na tulang si Haloho ana nung ngaro jojo Ma. na mangbuta parjaitan asa udur mahita bere ibebere ima jolo jojo siap bo na tulang si Haloho mau liate langsung mado tulang ngami marpau. Tulang ngami hasibuan. Hula-hula nami saluhuna. Raja Guguk, Siregar, Hutauru, Sipayung, Tabunan, Situkir. Sagalu mau padohi dia kahorong itu lang ngami hula-hula nami saluhuna. Nuarade hami, diamu baru nami tobu-tobu mamu. Olo. Langsung di puridi tulang ngami shopping. Parmusi ngami. Ala nang Roma tulang ngami tulang shopping. Badamang maaf, godak panomunomon na.
Perjulu majuhamat Songoni mah dihamuna raja namang baru nami. Gabe itulah. Abang baru pajahitan. Oh, gabe itulah. Inaong mga paso-paso pardungan sa ripeon. Bere doho baru nami sa bagas joro dito hatta marita na po sunay. Pagdana kalau oras bos. Asapun mabok tinggal baru kesalongan. Pili mah tapi kita salukan. Jubuk mah dari akal pangomor. Mau yang atulah amang guru. Jadi itulah numatangkas di tinalala sorohan nami di kapabaybo di halorong tulang inang roa mo madapatok kami di bahasa Pijon di Bawang Kamudo ibu nak tulang kami do nakis saluna kucuti. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Oke bos. Oke penonton. Itu di nami do nani suhut di juga jalan di Pangawaran. Jadi akan tulang nadasan Subscribe, like, komen ya bos. Ya bos bos. Kan banyak penonton percuma kan ya kan. Acara pesta pernikahan bos. Hai juga. Like dong bos, like ya bos, subscribe ya bos, share, komen ya bos. Ya, kirim gift bos, gift ya bos ya. Asabar kita. Jadi akan tulang ngurus soal dia deh. Di bahasa Tikar kami.
Mano bahwa katulang kami saluhna tulang siopi satu ya kalau ulah kami. Dan bahwa ya katulang dah. Jadi dihamu kaboru para dihamu. Tong ma diatur barisan unak pola saya di sini pola marahangi bangi hutot orang nyope barisan terakhir non. Jadi permusi kami naik bola tadi mano batulang kami. Itu badalong ma godang soba-sobai asa bola tami. Patar rumah kami doho unung-uning amera. Baik itu bola tidak mano batu. Dihamu nama lo nami opiak katulang saluhna dihamu sian tulang kami soping tulang bawa nenggulan saluh mamu ganup satu akau lula nami dinarohai mada foto kamu akau lula nami marsoba mortupe tangan nami 10 jari-jari udum nak siba jujung kami roh marsoba tu ada pamu aka tulang las maroham asa mortuk solo pediarona marbabayan mau galmit masih bumi mortuk soni di bejaro nami dia kapabaran nami akatulang don nami sorong nama tu asa titik sopau di rumah mortuk sono pe dalam nami ro marsobamu akaulo nami mata di batama pas ko pasaluna de hitau pas pasuna katulang jadi ope pas mapartikeno tu lah gabe di auna neng dohomu tu berem pinu kucitar demi gabi memang baru dohodo tu kamu anak raja jalan nama domar roha Dina roha mu mada potok kami rajanya ulah-ulah muna di baik kamu dulu tangan nami mare-mare mama suma amat tanah mertua di bata asal ditabay mari hamu akka habisukon ditabay mari hamuna akka pasu-pasuna marhite gabe na yulan di tangan muna sinur ang kapapahan muna ditabay di hamuna kajang ni umur tarlubo bimahay pasun ni pamata lima tututulah alang baru arong buhatan ni matuman jokon
Asatit tiduran di pa. Walang binula pangarap na. Horas mahami. Majano akaraji rumah. Tugadan na mahamuraji paborani. Sikap niya ka na ngalayan. Amang Matutulang. guru. Gabi tulang. Adong ko hatanya matulay madok. Dak kadudupang amat dorere. Amat do tulang anak ko na. Hindi to tulang. Dinaroha mo madapotok kami. Hamipe. Roma totong nalao. Ma. Nabi-nabi hamon na dote. Gabi tulang. Alay Gusto boro ng hataro. tumpe. Olo Bere do boro nami ano. Olo tulang. Olo. Naboy. Songodian mi nami tu. Bere do boro nami. Las maroha di badan muna te. Mauli ati tulang. Lasrohan nami. Dia di pandohan Amang tulang. permusik nami. Gabi. Asa boro nami. Las meme. Lasrohan na pa. Julo ba? Julo ko na itong boro bulo. nami. Baik kamu mah godang meme. Gabi. Kata mah.
Bahasa terlambat. Torsomatulah. Sonima amang boru. Gabi tulang, gabi tu. Mula tung songoni pe di haroro nami. Jalan nami marmeme. Tubere do boru nami. Las marohani barat terlebih pertolong muna. Asa songon hata nama tuan rekun nami. Asa tidur nanti tahu pa. Hotang binola ba pangaruh na. Oh tik sosadia pememe nami. Maradok pembere nami. Dohok boru nami. Tuhan tama namanggoy pasuk-pasuk. Tahun hata tabat pakahitan namar-namar ibuha. Sirana Mau wah lihat matulang. Nung atong sikop las biroha di hami di bahasa tiko di hararom di naroho marmeme pinukus itor demi di bahasa tikon tung masalah sersturan nami hami nabar tubuh lubu bima nasu di bahasa tikon akatulang di pabay nami dohon nami sorong nama tua asa bago datang nomor halto dulu ko nama robian oras kami nama calo di meme na uli radengkan na pinasamu tu gadana mariamu katulang salu na gabi ma. Enggak boleh mami raja nami tulang Wah ope tasip puli ma bro. Imati nyai do nami tulang dosa Amo mama dipuli ha ma. Amang kor musi nami. Tinahum wal tio binait tu panuhatan. Bama gondang si tio tu las paduma tu hasahatan. Bana mak. Dia mu akan memburu nami, lain nami, boto nami, mereka jauh duluan ya ke tulang saluna, ala naju tanama hula-hula tamar kasturus di bahasa tikyo. Tong mangaradi kita nak di parjong jongota, langsung ini dia akan buru nami. Tong tomu tomu amun nak hula-hula teh. Mangaradi hamu tong akan buru. Jadi matutu dihamu hula-hula nami si torus. Di seperti keno di pasahatan memang tuhamuna. Dihamu hula-hula nami si torus. Di pasahatan memang seperti keno tuhamuna. Jadi soksodima dihita markasi turus. Ulang kami do akar kasautan nami. Asa sesuai do jojo di pamurota asa radita. Dihita hasuton. Itu resok kita berber semacam hula-hula. Wah. Dihita kana marrokatu butarongani hasutono. Baca hula-hula tak dihita nama rokatu. Oh lo dihita kana marrokatu. Dita rombongan istorus Isoko persona hula-hula istorus Isor baca hula-hula. aranong rojo ni Horas bos, Sregar, horas lang, light lang. tulang bau nami istorus tulang na pitupulu Terbaga kembali terbaga. tulang bau sinabela bona tulak siagian hula-hula nami na pitupulu pakpahan hula-hula nami manurung si mangucong pardene marpaung na pitupulu sembiring asara pudur kita raja ni hula-hula ala nongro jojo ni pamoruota pajaitan rap udur mahita dohot boru nami saluhutna do terlumobi diamu donga sauta nami rap udur kita raja nami raja ni huta di jojoni pemboruota marga pajaitan mau lihat Jadi buah kerja nami nggak boleh naik pada mono. Bah dipersiapkan nak kerat tulang nami. inaroha sabil ibai panumunumuana sabil baik persiapan Hido. Oh.
Abah hita hasuhuton perboru ngaboha una ko la panumunuan ay palujahu palujahu persulimonan no. Nanti nomutong la suah Bau ngabe? Permusik nami. bae ma panumunuan nai Roh hula-hula rami mana mak?
taturhon mau saya para sokot-sokot esok taturhon. Taturhon para sokot-sokot esok. Ngaro simi tulang si terus. Toraha may son. Unang gabi sempak bela utusan gabiahan ng waktu. Ito rin matong mararaha. Barbaris. Ito rin sonjo hita ya nasolak kasuto rok kuberengon. Tole matataha junang ko sa tunga jumna ijo. Sa tabi mati dia mau pamuruan nami. Oh, lo tulang lo. Alanok saat kami di tongan ni alaman munaon. Ibu tuha mudo nakin ibu kami do boraspir. Oh, lo tulang lo. Asa huhatau kami jo. Boraspir na hubok kami. Barado po nakaburu nami. Kami pahami di luaton. Oh, lo tulang lo. Dia muaka boru nami. Di son boras pulik-pulihan. Tu boru nami boru ni sitorus sial luban na bulun. Na di hutaon. Boru nami boru sitorus sial luban na bulun na di hutaon. Jalo itu, jalo. Tu boru nami, boru dori, boru pane, narong di hutaon. Boru pane, narong di hutaon. Boru dori. Boru nami, boru dori, nadong di hutaon. Oh. Boru nami, boru dori, nadong di hutaon. Boru nami, boru boltok, na di hutaon. Boru boltok. Boru nami, boru ni hutahayan, huta julu, aruan, na di hutaon. Boru hutahayan, huta julu, aruan, nadong di hutaon. Iya, jalo mana boru? Boru nami, boru ni dongan merpadan, nebeben. Boru nami, boru nebeben, na di hutaon. Lema tuburutai, rapolawai, jalma itu. Tu paiduan ni suhut. Paiduan suhut, opusalik mamong opusalik. Iya. Kalau nama opusalik. Nai dia, nai gora nai. Ngak pada huat to. Oh boru nami do to. Boru nami do. Itu? Itu. Asal yang mutakas. Pasti. Tu na tua ni huta. Na huta Nama Tuhan pahami Huta dari Siboras. Nama Tuhan Huta. Isokolai tijak. Oh lah, na tua ni calon huta. tijak. Hamu do manggagasur. Ati. Alani hamu do gabi jadi belum. Na tua ni huta. Nah, satu lah mak. Ngabe? Tu on ikon gorau doba. Tu pemerintah setempat. Itu apa pudi pi? Pemerintah setempat. Pengaripun di. Pemerintah setempat. Setiap ujur loh. Oh dia resmi. Oh lo. Lihat tu kapungi. Burut tadi tu. Wah baik non. Tu Parhalado.
Ngai dia hamu. Dia ada tulang baru tepulidake. Inang parhalauda nami. Oh, anggo asali jum parhalauda terhadir roati. Tang budak kader dikit. Siulahata. Siulahata. Tu nama tua matongon hasatan non. Tak tahu amu nomor dua tu. Non nama tua. Siulahata. Anggodang iulahata itu. Ai dia. Nama tua di huta. Siulahata. Oh, pasat manok tu dong asal tata pasat. Oh, lo. Boha, adong gope ngang gabital dusun non. Hirai nama rannya anak kerajaan hula-hula. Ina ma. Oh, Atong manggohi nonggok. Manusuki na Pasat susuk mo. manuksuhi noksuk. Pasat tu alahi. Jalo hamu baru je. Tusuruti kamu na, terdok naida. Sudi mak lem mai. Biasa. No, jalo hamu baru je. Kamu coba rason. Asala seruannya lagi. Nami rasa baru. Ijalo jonion. Betul tu goni. Kolaborasi do, kolaborasi. Anggo tadongai paulak kamu deh. Tadongai paulak kamu. Record do yan non. Wah. Ala noksa tami tu pengunia lama munaon nate. Inaroha ala domu tu tiki ngalap tutoru yang lap tu kijang beon inaroha nami ba leok kamu ma idie ma parhudulun nami Idok roha tulak. mana ki perdulu Bolo na ido ne jolo tahat utaho kami jabe Ido lah. kami ya alani tikiot doi ba Ido nya ido. jadi dinok saat kami tupogunia lama munaon ibu kami do boraspir ke Raja Niboru bolo tuk songonipe boraspir na hubuak kami ba tunglas marohamu songonirong upama don nami pirma pokina bol pasalongan pirma to dini to saluna tulujuna pangomuan Matutu. la songoni Raja Niboru ala naung isok kami neng saat berpuguni alam muna akahula-hulamu tak tamahami rasongono nate hulan na jongjong leo kamu hudulat dihan Sabar jo tulang, pasa jo tu hula-hulai. oh Sabar posro. inaraku pe ala nang malay di lasongoni di amu tulang kami butar-butar kuwa saat kami bikot tu amu tulang bolo tu kamu pe panipuli ba ima joade tulang Boleh ada matutu di hamu amang baru. Olah tulang olah. Kinon ngiwak kami tutu perbuai pirnami. Asa pirma poki bahul pas saloman. Pirma to dimuna baru nami. Saya lucu maka pas samota. Matutu tulang. Bohai nama serajai. Jadi saksoni tuak ka tulang kami uwe nami. Tabwa rada nami tulang kami nabi tebulu. Mau lihat soni uwe nami. Inama. Jadi saksoni mau lihat mak. Jadi mau lihat di hamu raja nami raja di hula-hula nami. Doh di saluhu tuduran di hula-hula nami. Nang doh asahutan yak ka hula-hula nami. Tung marlas niroha kami yak raja nami di pergok di mata narion. Di aroromuna romat dapat kami di alaman nami na parapang na berjualon. Las rohamani sebuah yak karat tulang nami. Di wakamu wak raja nami nang dihutinat tulang nami parbuipir. Anggia atong majakon hami para anak koromuna asapir poki baul-baul pasalongan pir to dinami luju manang dapok pangomoan Matutu. jadi mau lihat maka tulang na lagu irotong sehatani parumen namion na tulubur ngiro sayorko kami no di waktu sendahami alay se Roma parumenon iko palot torno amang asaharoi were kakahula-hula kunna doa kaparibakku nang tulakku jadi raja nami Alahu patau pahami doni son naik sosi ribur nani pasang ni halak cepak sonari raja nami merusroha ita iba pangiruan di parumen nomor iku manotorin na raja nami Jadi mau lihat apa ini? Pengidomui. Jadi alai mamereng waktu kita. Pos marohan di raja pos marohan raja nih. Pangidon nami nian bolo neng beremon nami manotor baru nami do era nami wah baru tikin mangulu sima gabe me raja asing nama pangurdok nian no atong na mare di makabain pos marohan raja nami rade bakka raja rohai mano raja
Waka raja nami. Jadi ba tulang kami nang doa sautan kami. Niguguhod dunia tunasida. Anok kita tiki mangulusi asa manotor dohot boruta alai dokon nasida ikosonari. Arus marbuah mo akat tulang kami ulo-ulan. Sok sori yung sautan kami. Ba tahu lo ima? Gabi matutu. Gabe. Jadi kita biasa salah kita warna ulat tate. Permusik nami. Asli baruan itu tadi ulat nada dari bagas sadaro di salah sendiri rata. Dia karoro di ulat nami on neng roh yang dapat tunda sida amang permusik nami. Baik magodok sampai salah yang dapat tunda kerajaan di ulat nami.
Jadi saunima dihamuak ke raja di hula-hula nami. Raja nami di haruru nami naromada bentuk kamuna. Tukulat tangan marsobar raja nami. Hata nama tu edo nahui kotami. Tak sudah puluh tu sesakuk begai palia. Tak sudah untuk sejaman di tangan pindah susah dia. Ido nahu mareno kami raja nami romada bentuk kamuna. Atau raja nami si titik masih kopa golang-golang bay pangarahuna. Soni penabu pasata itu hamu raja di hula-hula nami. Asiron itu atta ditababe tak kapasu-pasuna. Matutu. Las penasaha mata hamu raja nami. Ido ate. Etor tujolo bang etor noh paruhan yak hula-hula ini mi. Bajolo hamu mak. Baru tujolo. Ido. Etor ba. Boleh ate mah. Ngatori bek kamu tujolo suruh. Anak manot terburu munau. Aido. Jadi baitu ni boto hamu madodorohani hula-hulamu.
Atar na malo do kamu de. Bawa eno nakapajita ni. Ngayon ako kamu siya muli na sulu. Sabar na mami sturson. Lasoni di haroro muna pala ditikyon. Idok kamu nakin. Tak sudah purung inna so sakop palia. Tak sudah si baina susah dia. Tu ngapala gudang tu ilok kamu tu kami. Dari siapa bainamu? Tunga palala sedora nami berek kamu akan tulang monon ya. Oh, tulang monon. Pardopahan akan tulang monon. Daga ina. Mau lihat. Jadi ala itu pator singa teh. Lap tuwak na mata nyari ina. Lebar gajang-gajak pe pekata yono. Tunggu saya ada dapot na. Permusik kami. Ala neng lau kami madapoton borunam. Pemurun nami. Bama cukup danga nari buri-buri bapak sapur marmeme nari buri-buri asa humeme hami akka boru namion Oh, lo terbari permusik. Oh, lo. Tuhan
Mantan Rohai.
Jadi tuamu pemurun nami. Oh, lo tulang lo. Atar songoni majolo haroro nami madapotok kamu. Bolo tuk songoni pe nabui terbaik kami akka hula-hulamu. Batung las marwamu ate raja ni baru. Gabe tulang gabe. Mau nanti gorang makar raja ni hula-hula na karo tulang nami salukna. Tung masalah siar roha nami daro romuna raja nami. Dak percuma HP nabudari latihan dosa tu subuh. Boru nami on. Tuan ni dia. Baru main nami on. Di patari dah do HP raja nami di pertikian di las doatai. Alani yak raja nami di pasata buat kesana senderoha. Dia anak do di paruman nami. Di paganda Tuhan tamai lo pasu-pasu no pakon na to karena mangiut. Atong raja nami bago mana hal to na tubuh di robian. Horas mahami raja di perborumu na jalo. Tugada nami raja na mangalia. Jadi amang permusik nami. Baik masa do segitu. Terbaik kamu bahu dulan nami ade. Itu permusik koping atau koramale. Di hawa ke perboro ni. Boleh soratik kar resonate. Tak pola la soni ma hai kursi Tikari ma kamu so tikari. Iya. Langsung Kedang kursi ma kursi langsung. Oi, itu surat toharo ade, kursi. Oke ya bos, jangan lupa selalu dukung channel ini ya bos. Like, subscribe, komen dan share. Nanti kita lanjut ya bos. Di hamo baru nami, dua kamu tikar itu so.